scenes. Meron pa Mga naman dito buo isa. party boy dito, dikit kayo boy, mga buo 255 party. MMR Mga buo boss. party, dikit sa macro boy, Starting. macro. Itong crispy green, oh. Baka kailangan nyo pa FS. May slot pa kayo? Pwede nyo solid itong isa? Si Akin na. Cole? Amin na. Si Cole. Ito, crispy green. Kunin mo tong crispy green. Call. Akin na. Macro, mga buo na party, macro, dikit macro. Asan ba si Call? Okay. Si Don. Dikit macro, itik image, Wala si Nix. Kami. Oo, ano? Ayan, dyan. drop PO, 3, 2, 1, tara baba. Baba. Ah, Yuki. Drop yo, Yuki. Ano to? BA ba lahat to? PBA. Dayo. Hanggang PF lang boy ah. Hanggang PF lang muna boy. PF lang. Yung top reso, may ikon sa akin. May 20 pesos mamaya. Pakapal PF. Udepes lang kami. Okay, mate. Grants, kunin mo si crispy green. Si boss ano? Sige. Boss Puyat. Saan? Ito. Halika. Mamaya. Saan? Boss Puyat, salin mo nga to. Boss Puyat, lipat ka kay crispy. Baba na. Sige, Lower sige. tuloy karapan boy. Baba. Yeah. Harap red 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Ang ina mo, Seven, hindi up. tayo sugod. 8. Up. 9. Up. Baba tuloy lang boy. Baba tuloy. Itik image. Check in image. O, sali mo Kalil. Sali doon yung Kalil. Check in image. 3, 2, 1. Kaya. Ratatatatata. Kaya harap red 1. Up. Carpintero 2. Up. 3. Up. 4. Up. Bago? 5. Up. Ulok? 6. Up. Base lang. Dito lang. Harap. Red 1. Up. 2. Up. 3. Up. Resolution ko na po. 4. Up. Boy, dito base lang boy. Masa na kayo? Boundary rito. Harap. Red 1. Kaliwa. Up. 2. Up. 3. Tangina. Up. Harap. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Harap. 8. Up. Namatay pa ako. Pareso nga guys. Ako pasok kayo boy. Pakapal macro ko boy, babalik tayo. 3, 2, 1, tara away base boy. Lower to boy, kita ka lower to Way. May one party base ha, may one party base. Nasa kaliwa Sige po lang. iban. Way. Paning Ay, Goki. paning mukha niyo sa kaliwa pre, yan na. Putang ina. Madami base. O, tara base tayo, base. Batuloy mo na oh. Base. Dito, upper tulay. Asa kaliwa, asa kanan yung isa. Base. Upper tulay. Dalawang Gago party yun. na. Yung tono, walang PT yung tono ha. Ay, may slot pa kayo? Si ano? Hindi, sa amin. Sa amin. Kaliwa kanan nyo. Nandun sa, ano, sa BL base. nga pa, BL party ko. Sali nyo muna. 3, 2, 1, baba, harap, red 1. Harap kaliwa, red 1. Up, pansinin nyo isa, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Mag-iingat yung ano, Up. pre. 7, up, 8, up, 9, up, takot. PF. Red 1, up, 2, up, 3, up. Dito lang boy, macro ko lang, macro, pwede kayo BL po. BL. Ang dano. Number 4. Mas sali nyo yun. Sali nyo nga muna po. 3, 2, 1, tara lower tuloy kalaban boy, lower tuloy ng kalaban boy. Full ka kami, full. Harap, red 1, up, purikat, 2, up. Kaya takbo 14, sige, kaya, diretso base boy. Diretso yung base boy, saka tayo babalik, diretso yung red 1, up, Ang ina mo? up, 3, up, harap, ito base o harap, red 1, King Koy. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Ito lang, upper boy. Macro ko lang, macro. Hindi namatay. Harap lang boy, harap, red 1, up, 2, up, 3. Harapan nyo boy, palagan nyo boy, dito kayo sa macro. Teng, likod. Likod. Harap, red 1, up. Una ko yan, 2, up, harap, 3, up, 2, 2, 4, up, baba na, baba.
Baba, recta base natin, boy. Recta base. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Patay niyan. 4. Up. 5. Up. Umal. 6. Up. Tara. Base, lower tulay. Harap gitna, harap mid. Harap mid. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Lower tulay. Isa pa. Ready, 1. Ang ina mo. Up. Dahil. 2. Up. 3. Up. Pabuffs 4. po. Up. O, lower tulay natin. Lower tulay, lower tulay, lower tulay. Dito, lower tulay. Parte ko na saan. Punta pa sa kanan. BA, tank kaliwa ha. Laban pa BA Bell. Okay, sige, sige. Sige, mate. Tara ba dito lang. Antayin ko yung kaparte ko. Minus boy. 10 MMR. Ilang? Dito lang muna, boy. Wait lang natin yung kaparte ko, boy. Talubuhin ko na nga. Saan yung isa? Ako napipitik ng image, boy. Wait lang, boy. Yung kaparte ko, boy. Ito, Tara, boy. Tara. Kaya, tank, kaliwa. Kaliwa, ready, 1. Up, kaliwa, 2. Up, 3. Up, 4. Up, Ina mo. 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, palag, 10. Up, 7. Up, 13. Up, pa-PF. PF to. Ito pa PF to po. Sige, ito. PF lang. PF. Back na PF, boy. PF. PF. Tayo. Pwede kayo, mate. Kapag PF, siya. pwede kayo, mate. 3, 2, 1. Tara, pa-base, boy. Pa-base. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Pa-base to pa. Harap. Habulin nyo, Geyo. Ready, 1. Up. 2. Up. Harap. Likod, tank, likod. May Harap 180. likod. Dakit muna, harap likod. Kaya harap likod. Pitik second image. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ano? Four. Tang ina niyo, Up. ano? 5. Up. Habulin nyo, boy. 6. Up. Yan, cut. 7. Resurrection niyo. Up. 8. Up. 9. Up. Kasi nyo yan. Malaro sa bayan, nakatayo. Harap likod. Isa pa. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. PF na, boy. PF. Isa pa. PF. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. PF na. PF. Makalabas may 2 party sa base natin. 3, 2, 1, pwede kayo, mate. 3, 2, 1, tara pa base. Iyak yung Sep. Puro daw ikot. Ayaw mag-push. Base natin, boy, base. Harap, kaliwa, habulin nyo kaliwa. Ready, 1. Up, Bago. up. 3, up. 4, up. Likod, Nakabihig tank. yan. 5. Galing mo na, kuya ba, tank? Kaliwa. Okay. Harap likod. Harap. Bagal Harap, naman ng harap mga likod, yun. Kaliwa, ready, 1. Up. 2. Up. Bulin nyo, 3. Up. 4. Up. 5. Up. Upper tulay na, boy. Upper tulay. Harap upper tulay. Harap lang. Upper tulay lang. Walang habol. Walang image yung iba. Piti kayo image. Upper tulay. Piti kayo image. 3. 2. 1. Baba. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Putang ina, namatay pa ako. 3. Up. 4. Up. 5. Up. PF lang, boy. PF lang. Wala akong box, boy. Wala rin akong image, boy. Hindi pa malot. Ito kayo image. 3, 2, 1. Tara pa base ng kalaban, boy. Base ng kalaban. Base. Boy, kung kaya nyo naman tornado yun nyo harap. Kaliwat kanan, boy. W isa. Ito base, oh. Ito ba patayin si Manpak, boy? Ito, Manpak, oh. Likod galing kuweba. Likod daw, likod. Upper tulay. Tara labas, upper tulay. Harap. Upper tulay. Upper tulay lang, boy. Pinig sa image.
3, 2, 1, tara baba. Baba, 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 baba. Tara, press 1. Up, 2, up, 3, up. Baba, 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 papiyep, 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 papiyep. PF. Kaya diretso ang base natin, boy. Utang inang mga kalaban to. Namumundok. Taguan ng pota. Patuloy lang, boy. Hindi kayo, mate. Kalaban sa loob ng base natin. 3, 2, 1, tara base, boy. Kanan, Base, kanan, base, tara, kanan, kanan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Busin nyo, boy. 9, up, 10, up. Arap, kanan, ready 1. Up, 2, up, kanan. Salubugin nyo, 3, up. Dito lang. Balik na, balik na, balik na dito sa ilaw, boy. Ilaw, ilaw, ilaw. Compress, ilaw, compress. Compress. 3, 2, 1, piti kayo, mate. Wala siya, no? Ulit. 3, 2, 1, tara kaliwa, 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 kaliwa. So, ready 1. Up. Sabi yan. Gusto nyo ulit. Tara boy, kaliwa, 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 kaliwa. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Upper tuloy lang boy. Sige, abulin nyo hanggang base boy. Abulin nyo hanggang base boy. Pag lumabas market, abulin nyo rin boy. Space bar nyo. Sige. Sige. Abulin nyo. Ready 1. Up. May 2, lungsod. up. Abulin nyo. 3, up. 4, up. 5, up. Kita kita sa upper tuloy boy. Upper tuloy, upper tuloy. Upper tuloy natin boy. Upper tuloy. Upper tuloy. Upper. Okay, mates. BABL kayo kaparty nyo. 3, 2, 1, tara baba, pa kanan. Oh, kanan. Huy. Baba pa kanan. No? Kanan. Arap, ready 1. Up, 2, up, 3. Up, pangina mo, namatay pa ako. Ready. Wala. Wala. Body. Balik upper tuloy natin boy, upper tuloy boy, patay ako eh. Upper tuloy. Upper tuloy, upper tuloy, upper tuloy. Wala akong Laban dun. slot kit eh. Upper tuloy lang boy, patay ako boy. Upper tuloy. Upper tuloy ang kay Enix, so patayin nyo. Tapos resto nyo ulit. Dito sa base. Upper tuloy. Party ko. Tangina, habol na habol talaga yung party ko boy. Kawawa sa inyo boy. Dayan, dayan, dayan. Saan yun? Ano, nawala. Party. Bito ko ni. Putang inang PL yun. Ang dami nawala. Ang dami nawala sa party. Okay mate. Okay na. 3, Yan na, pangat. 1, trap, ready 1. Up. Kanan tayo, kanan, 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 kanan. Balik, balik, balik. Kanan, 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 kanan. Kanan, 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 kanan. Sige, Eric. Hindi nga naman ako Nawala sa napitikan party. nun. Kanan, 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 kanan. Kung yun ang tayo lumapit sa inyo, kalaban, ready 1. Up. Kanan, sa para, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. Karap. Kalat. Kalat din kayo. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pabulin nyo. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Dito lang. Dito lang. Kuweba lang. Kuweba lang. Kuweba lang. Dito lang. Labas ng kuweba. Labas ng kuweba. Hindi kayo, mate. 3. 2, 1. Tara. Gitna, boy. Gitna. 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 Tingin macro, boy. Tingin gitna. Harap. Ready 1. Up. Harap. 2. Up. Pasok. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Dito, pakapal lang, boy. Pakapal dito sa pwesto ko, boy. Pwesto ko lang, boy. Tingin sa macro, boy. Kaliwat kanan, boy. Piti kay mage. Kaliwat kanan, piti kay mage. Dito lang. Samsalpukan lang. O, kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan lang, boy. Kaliwat kanan. Kaliwat kanan. Harap, baby. Okay, dito lang. Piti kay mage. Party ko. Hello, wala kayong image. 3, 2, 1, tara boy. Dito lang boy. Kaliwat kanan. Harap lang boy. Kaliwat kanan. Harap, kaliwat kanan. Okay, harap lang. Kaliwat kanan. Dito kayo sa macro ko boy. Oh. Dito kayo mag-spread boy. Okay, harapan nyo boy. Harap lang boy. Walang susub-sub boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up.
up, 5, up, Ina mo, nag-miss 6, pa. up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Hirap boy. Ito lang boy, macro ko lang, macro ko. Macro, may buhay pa ba? Macro ko. Boy kami. Sige, mate. Sige, mate. Sobrang sub-sub po. Pasundo lang yung nasa base boy. Pusali ako, pusali. Ito lang boy. BL nga, boss. Tara, press 1. Up. 2. Up. Press 1 lang. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Harap. 9. Up. 10. Up. Yeah. Okay, hanggang doon ng PMH. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala po, hindi mabot rin sa coffee. Tingay mate. Kasundo na lang nung nasa base boy. Hindi na di sa party ko. Busy ako tayo. Nasa base ako. Okay, hindi nasa base boy. Harap, kaliwat kanan. Ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up, harap. 5. Up, harap lang. Wag sub-sub boy. 6. Up. 7. Up, harap. Putang ina. 8. Up. 9. Up. Pares mga guys. 10. Up. Wala. Walang materos boy. Yun lang. Okay, kumalyo muna dyan boy. Ready 1, up. Yan. 2, up. 2. Up. 3. Up. Up. 4, up. Hindi na mamatay mga kaparty ko. Wala ko na Yesu ah. Ready 1, up. Gago. 2, up. Ready, takas? Oh, ikot lang. Ready damage. Bus Ready kayo? 1, up. Bus kami, nga ni. Oh, balik na. Boy pa kami. Upper tulay, party ko, upper tulay. Upper tulay lahat, boy. Jenny, Talia. Abnormal up. Bago 3K. Upper tulay. Party ko, party ng iba. Upper tulay. 3, 2, 1, PTK mates. 3, 2, 1. Baba. BA ka. Baba. BA mo to. Yay. Pag di ako makakuha ng maraming isa. Pakapal tulay. Pakapal lang. Low. Second image. Saan yung may iwanan boy? Pwede second image. 3, 2, 1, tara pasok. Pasok. Labas. Lower tulay boy, lower tulay. Harap, red Dating. 1. Harap yan ha, 2. Putang ina, walang sumipa boy. Kawawa sa inyo boy. Takbuhan eh. Sumipa boy. Wala sipa to. Hindi pa na rin ako. Baba, lower tulay. Lower tulay lang boy. Wawa, no? KMH. 3, 2, 1, rocket base boy. Rocket base. May namatay ba? Harap, red 1. TTC pala yun. KMH yung nga 14 ito, red 1. Up. 2. Up. 3. Up, harap 4. Up, harap hanggang base 5. Up. Up. 7. Up. Makapal dito boy. Macro ko boy. Macro. Pitik second image. Yan yung nasa labas boy. Harap likod diba? Wala kang macro posting ah. Dito. Pitik image. Sa labas yung iba boy. Harapan nyo lang boy. Bago, pagod si JTC. Walang box. Wala. Harapan nyo lang boy. Tang ina, umiikot na yung kalaban. BA nga, boss. Ano, kaliwa oh. Tang ina mo, wala ako napatay doon.
Akin sana yung lahat eh. Mix siya kay boy. Likod. Galing Up, bot, galing. up, 2, up, 3, up, balik iba boy. Bilis Isang ng piraso lang autopots yan, balik nun. iba. Hindi yan tatagal sa labas. Harap kanan, kaliwat kanan. Kaliwat kanan, nandito na lahat boy. Harap lang. Di sub-sub, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, Gagong putang 8, ina. up, 9, up, 10, up, sa harap, ready 1, up, harap lang boy, dito lang boy, macro, piti kayo mate boy, piti kayo mate, harap, ready 1, harap, ready 1, up, lang, harap, tang ina mo. Putang ina mo. Sabi kanina pa yun, nandito si JP. Eh, na ito yung padadaan dito sa akin. Kasi pagkain eh, dito. Kanina pa po yan. Palagay ko ha. Harapan nyo, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, 8, up, preso ka kampe, 9, Ang ina mo. up, 10, up, palag, 11, up, 13, up, putang ina mo, patay na naman ako. Ayun, may nagwa-1. Refresh na, wala na. Madami tao, boy, sa madami tao dyan. Huwag ka lalabas. Kita kayo boy, uwi na kayo boy, kita kayo sa upper tuloy boy, uwi na kayo boy. We. May kaliwa kanan ulit ha. Tag one party. Sige, mate. Dito ako chapoy. Hey, mate, party ko. Ano, okay na? Pitik na yung mate. 3 to 1 taralo, upper tuloy boy, upper tuloy. Harap kaliwa kay Peyton. Wala. Baba na. Pitik kayo mate dyan boy, pitik kayo mate. Baba. Sorry, Teng. Door tuloy ng kalaban. Lawat tuloy nga muna. Faulty na yan. Dayan. Likod, harap likod, ready 1. Up. Likod nyo, 2. Up. 3. Up. 4. Dikit ko lang, ano. Five, Dikit. up. 6. Up. 7. Up. Man pop. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Putang na sumabak naman ito. Napakamalas na ito. Okay na nila. Pasundo ngayon na sa base. Pasundo yun na sa base. Pasundo. 3 to 1. Akyat. Akyat. Upper tuloy ng kalaban boy. Upper tuloy. Base na natin. Saan tayo? Baba na nga lang, baba tuloy nila. Baba kayo tuloy boy. Baba nga. Baba. Pa-PF nga. Kita ka PF boy. PF. PF na boy. PF. Meron ba sa base? Wala. PF lang boy. PF lang. Hindi kayo mates. Saan kayo rin? Dito na kayo? Dito na. 3, 2, 1. Tara boy, pa-base ng kalaban. Dito, base ng kalaban. Di pa naman kayo boy. Gago. Pero pumatay ng archer dito. Harap hanggang base. Nasa base natin yung iba. Yung ibang alawa nasa base natin. Okay, dito lang muna. Patayin natin ito nandito. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Harap, 3. Up, harap, 4. Up. 5. Up. 6. Up. Harap, 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Patayin natin ito. Dinesyo ako. Diyan ka nun, dinesyo ako. Piti. Bye-bye. Yung labas nito, nasa likod eh. Tara. Upper tuloy. Hindi, dito lang. Sige, dyan lang. Nandiyan pala kayo. Ito kayo, apal tulay.
Okay, dito sa base ng kalaban, base ng kalaban, base. Pasok sa loob, boy. Boost daw natin, marami. Base natin, 3, 2, 1, tara balik, boy. Piti kayo, mate. Balik. Ito na. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Lower tuloy na natin, boy. Kita kayo sa lower tuloy natin, boy. Dikit. Asa kayo, Ren? Upper to lang, yun ang kalaban. O, tara, PF tayo. PF. Marami bang nasa base, boy? Apat na bar dito. Lower tuloy nga natin, boy. Lower tuloy. Yung mga naiwan sa base, dyan muna kayo, boy. Full box muna kayo dito, boy. Full box muna kayo. Lower tuloy natin. 3, 2, 1, pitik nga image. 3, 2, 1, track ya. Taka. Tara. Harap kanan, ready 1. Up, kanan, 2. Up. Oh, Ito. Wanto pa din ako sa... Hirap pa din ito. PBL, boss. tang inang yan. Ba't lagi mo walang kasunod, boy? Epes ako, ha. Bakit mo yung karakter niyo, boy? Mahaba tayo eh. Type niyo, boy. CL forward speed, boy. Okay, inang yan. Ang babagal naman kumilos ng karakter niyo, boy. 3, 2, 1, dikit macro. Tara, baba. Tingnan niyo, boy. Mauuna pa ako sa inyo, boy. Baba. Wala ka na image, ha? Mga bobo! Lagyan yung client race, boy. Mga bobo! PF lang, boy. PF. Okay, mga archer yan yung mga full jump. Piti kayo, mate. PF, mate. Mga bobo! 3, 2, 1. Tara, lower to live. Piti kayo, mate. Lower to live ng kalaban, boy. Angat, boy. Angat. Sige, angatin nyo na, boy. Angat. Sige, angatin nyo, boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Pabase na, boy. Base na. Base nila, boy. To, wala ko. Ready 1. Up. To, 2. Up. CO3. Mga bobo! Tara, boy. Upper to live, boy. Upper to live. Huwag na kayo mag-resume ng kalaban, boy. Ito, ready 1. Up. Upper to live. Upper to live. Piti kayo, mate. Mga bobo! Mate. 3, 2, 1, tara kanan, boy. Dito, macro ko, boy. Macro. Bulin ito, boy, hanggang base, boy. Ito, ready 1. Up. 2. Up. Slow nyo nga to. 3. Up. 4. Up. Mga bobo! Bulin nyo, boy. Slow mo, boy. Taas lang. Namatay pa sa kasama. Harap lang, boy. Harap. Harap kaliwa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Dito lang, boy. Upper lang, boy. Nandito na lahat, boy. Upper to rail. Ay, ano lang. Taas lang, boy. Taas. Harap, kaliwat kanan. Harap, kaliwat kanan. Harap likod. Yung iba lang, boy. Balik na, boy. Balik. May lumalabas na iba eh. Ito, babae natin, boy. Ito lang, boy. Harapan nyo, ha. Harap kaliwat ka na. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Huwag masyado sub-sub. 3. Up. 4. Up. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap, boy. 4. Up. 5. Up. Pihin nyo, no. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Tayo, ma'am. Dito lang, boy. Wala na kayo image, boy. Tiket. Wala na kayo image, boy. Habol kayo ng habol. Alawat kanan, boy. Okay, bahay niyo, boy. Tingin lang sa likod, boy. Yung walang ginagawa. Harap kaliwat kanan, boy. Wala kang gigit na, boy. Kaliwat kanan. Okay, dyan sa gitna, boy. Napipens lang kayo, eh. Mga bobo! Harapan nyo lang, boy. Okay, harap. Ready 1. Up, kaliwa. 2. Up, kanan. 3. Up, gitna. 4. Up,
5, up, 6, Ah, up, kung putang. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Putang hirap ng patamaan itong hype na to. Compress na. Compress, pitik image. Image. Ang hirap, matibay. Lang boy. Mga bobo! Patay ba yung kal? Nakaiga. Lasing Hindi yan, masyado lasing. lapasan sa box boy. Mga bobo! MH, dikit. Macro, macro. Mga mag-MH. Sub-sub. Sige. Ikaw ulit. Sige. Tapan nyo lang boy. Harap. Ah, Kung ano, buong ko na tungkad. Hindi ko, ano. Naubos na kayo? Ito lang Tapos yung boy. mga- Harap lang boy. Harap. Ito arrow. Ready 1. Up. 2. Up. Harap lang boy. Harap lang. Harap, harap, harap. Presuhan kayo boy. Harap. Harap. Okay, dito lang tayo. Ganti lang basag. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Yeah. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. Ay, ko patay ako. Uwi na yun na boy. Uwi na boy. Uwi na. Uwi na. May kasing ka ako. 3, 2, 1, 1. Up. Base lang boy. Base, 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 base. Ano ba? Sino yung Kasing iba? ka? Wala na, wala na. Piti kayo mix nga party ko. Wag muna pala. Sige po. Matay number 5 eh. Sino yung number 5? Dito, one tara, upper tuloy nga boy, upper tuloy. Pitik na kayo image din boy. Upper tuloy, lower tuloy natin boy, lower tuloy. Upper tuloy. Upper tuloy na lang boy, upper tuloy. Upper tuloy. Bulbas muna kayo boy. Pitik kayo image. Kakaliwa tayo, harap. Ayan na sila. Up. 2. Up. puta. 3. Up. Baba. 4. Up. Akyat ulit. Akyat. Kakanan tayo boy. Kakanan tayo. Kanan. 3, 2, 1. Tara pa kanan boy. Pa kanan. Wala tayong bigil. Ay, DC. Kanan boy. Kanan. Ilan GG, Kanan. wala tayong BL. Yung ano, yung show. Huwag na kayo mag-reso ng kalaban boy. PK na boy. Kanan boy. Pakapal bagon. Ito bagon. Shaw. Saan ka na, boss? Sige MH. MH. 3, 2, 1. Tara boy. Pasok kuweba boy. Pasok kuweba. Mga Kuweba. bobo! Mga bobo! Kuweba. Ang ina, walang BL kasi. Harap pa base boy, walang susubsub boy, harap pa base. Wala, baba, upper tulay. Mga bobo! Upper tulay lang. Piti kayo mate. Nasa base ang kalaban. 3, 2, 1, tara baba. Mate, party ko, baba. Lagpan nyo na sa base natin yan boy. Nasa base. 5 parte dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Isa. May kiss up. Patay kayo sa mga kuya ko. Pangunan yung pre-down. Ito na mga kuya ko. Pasok nyo ng base boy, kaliwat kanan boy, harangan nyo kagad yung butas boy. Mga kuya ko. Kaliwat kanan boy, harap, ready 1, up, Ang mga karpentero. up, Wala din si 4. Hindi naman wala si 4. kanan, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Base lang boy, base. Base dito. Sige, mate. Tayo. Base lang boy, saan kayo? Dito, upper Ay, tuloy. be. Hindi mo BL yun. Macro boy, macro, tingin macro boy. Macro. Likod nyo. BL ako, ano? Sa labas. Sige, mate. 3, 2, 1, tara kaliwa. Kaliwa tayo boy, kaliwa. Ano sa labas na? Ikot yung bedroom. Kaliwa. Ay, dito naman ano, MH. Piti ka na lang. Kaliwa. Kaliwa nga, kaliwa.
Cheng, namundok sa kanan ha. Ayan, meron pa dyan. Okay. Bulin yan, boy. Okay, bulin nyo, boy. Bulin nyo. Okay, ball. Ready, 1. Up. Paytan. 2. Up. 3. Up. Kero, 4. Up. Walang boy. Atras na, boy. Atras na. Wala nang image. Ito na. Sige, image. Image. Nangyari sa'yo, Miles. Tara, base, boy. Salabukin nyo na dyan, boy. Likod ako, Rapid. baka meron likod. Upper tulay na ba? Upper tulay, upper tulay, upper tulay. Asan si Shaw? Upper tulay. Upper tulay. 6 second na image. Dito, 1 tara baba. Putang ina. Eh, harapan nyo boy ha. Harapan nyo ha. Wala eh. Wala, Wala, likod. Likod, DF ha. Harap likod. DF. O, dito na sa baba. Mga baba. Pwede kayo Kay image. kay Papa Jeff. Putang ina, sa boss Jeff. Dito, 1 tara. Ilang piraso ba yan? Siyang PT. Nakalakas ang par. Tayo Naubos sa na. Jeff. Hindi natin na kingdom pala yun. Ubusan na natin yun. Kaya ball. Kung bago ng Next tempo. kami dun eh. Baba. Putang ilang hirap ng ganito boy. Parehas kaming Dex dun eh. Yung isa anong 12. Si Sky. Oo, Sige ito. image. Dito, 1 Nakancel ka ako, boy. natin ng base to boy. Sayang. Kainin nyo na lang ito mga to boy. Tara boy. Kung di ako na-cancel Up, dun. ready 1. Up. 2. Up. At aking Three, kaburi. up. Putang ina mo, buhay. 4. Up. 5. Up. To, harap pa. Dito na lang boy. Bahay nyo na to. Ready 1. Up. 2. Up. gago ko. Nagpap sa harap yun ah. Boy, macro. Pati kayo image boy. Dito na boy. Bahay na lang natin to boy. Palakan na natin to boy. 2 parter naman sila eh. Di harap paliwat kanan boy. Ito si relax oh. Ready 1. 2. 3. Harap kanan, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, harap. 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, harap. 9. Up, 10. Up. Patay ako. Putang ina, kakaras ako chill. Para sa party ko. Ang BL sa... Ito lang boy. Ilaw lang boy. Ilaw. Harapan nyo boy. Harapan nyo lang boy. Harap. Harapan nyo boy. Harap lang. Bago kung tutukoto kayo sa kanan boy. Dito kayo banda oh. Kasi natitira kayo nung nasa Ayan, pagod. tinatagos siya Kuya Jeff. Kuya Sky. Tinatagos dyan. Ba't ka sumugod doon? Tang ina, natap. Raso. Ang ina, di ko maabot eh. Buisit na yun eh. Boy, Ang ina yung inferno. Ano ako dito Sky, ano lang, yung mga Archer, FS, yan. Sureball yan. Sa EPS, kasi tayo nga balas ko mag-miss eh. Ay, nag-image Ay, ako. Sorry. Ay, Dating. ay. Oh, may BL kayo dyan, boy. Ito. BL. Hmm. Wala, may BL ba kayo dyan? Wala na kami, Sabihin wala na mo. akong Ito, party yata. Diyan muna ako sa'yo. nadali ako doon. Ano gamit mo? Wis. Wala kaming may BL yan? Ay, sige, tara, Meron. saan ka? Sa may... palabas. Ano. Gago yung baby. Upper? Sakit talaga nung hayop na yun. Upper tulay? Natin? Ay kami. Palabas ng base nila. Ah, sige. Up dyan boy, harap. Tutang ina mo, hindi abot. Harap, ready 1. Up, pinso. 2. Up, harap, arrow, 3. Up, Saka ba? 4.
Up, palag. Batuloy, Pa, batuloy. harap, ready 1. Up, kaliwa. 2. Hindi na ako sa upper play nila. Putang ina, patay na naman ako. Okay, gapang tayo guys. Utang ina mo, hindi abot. Nakaka-stress yung burat. Ay, naris Tara na, pala Kat. ako. Takas na. Yeah, 1. Trashing natin. One up. Pwede to, 1. Utang ina mo. Tayo na mabot sana ko market. Nakakas pa ako. Poging inang yan. Ayop. Kita kit flower tuloy, boy. Wala akong BL boy. GG. Yung sila ano. Ay na naman ako. Putang ina. Ang gusto rin ah. Ang ina nung re-reso sa akin, okay lang ina. Pagtulay Wala kami, namang dito ekos, tayo, nire-reso pagtulay. kung nire-reso. Okay, kumal nyo na, boy. Lang minutes na lang. Ready? Oh. Umayang puta. Tara, doon ulit tayo sa base nila. Tara. Punta tayo doon. Wala kang future dyan. Shouting. Ewan ko sa akin, hindi ko alam, akin. Akala-gala, nasa lower tulay. Tara, base lang tayo. Ano, base na tayo. Okay. Laglag pa ako, puta. Kailangan makapatay tayo kahit 3. Ano, wala na yung kalaban Up, nila. sa kanan, base. ready 1. Up. Diba? Ay, nako. Wala. Upper tuloy tayo boy. Upper tuloy. Andito na pala to. Sali ka dito. Ay na. Tuloy ah. Yes, ligtas ang may alam. Ang punat man nun niya. Tara, lower tuloy muna ng kalaban boy. Labo tayo guys. Okay na. 3, 2, 1. Base na. Kahit 2 pa. Alakan nyo, boy. Likod ah. PF. Likod natin. Sige. 3, 2, 1. Tara, balik. PF tayo. Nasa Sige, PF lang. Pakapal. PF. Ang ina. Damage tayo. Dikit. Meron din pala dito sa 3, 2, 1. Damage boy. Tara, taas tuloy natin. Kaliwa nga, tiles. Macro. Wasak tayo, korap. Okay, push nyo boy. Tara, angatin nyo boy, angatin nyo. Angat. Pala, Kaliwa. ano yung explosive yung ginamit ko dun. Push Boy, pa. labo-labo na, boy. Bahala na kayo. Saan pupunta, boy? Gagong putang Dami pa ina. tayo. Ilang na tayo. Sabi yun sa. Tora, ready 1. Up. Pinabit ka. Up. Ano nabuhay pa? Up. Ano pa? Up. Up. Ano pa? Ika ko. 3, Harap, ready 1. Relax. 2, 2. 1. Tara, push nga. Harap, ready 1. Push na. Up. Tang ina. Kising pa ako. Tara, push. Lag ako nito. 1 up. Yay, meron. Bell mo ako, Mobs. Mobs phenomenon. Hindi, ako makapatay ba? Ang hirap pumatay. Tara, push pa. Okay, push. Eh, Macro, dikit nga muna sa akin. Dikit muna. Damage tayo. Baka may damage yan. 3, 2, 1. Tara, push na. Okay, push na. Okay, kaliwa. Tara, 1 up. Oh, kung ina mo. Dali sa... Ay, gago, ang dami nila dito. Ano pa? Dikit. Gagong ina, sabi ko na eh. Nice, G. Hindi ako abot dun eh. 14-1. Malungkot kayo RBB. 150 ko man tayo bukas, boy, ah. Ang hirap mag-RBB. Puta. Nice T. Tapos off mic kayo, boy. Naka-party ko, boy. Bukas pag nag-150 ka man, boy. Nice one. Nice T guys. Thank you. Wala
Sayang Test ako boy, hindi namin. na magamit Puti. ng maayos boy.